Къостайы хъӕуы уӕрӕхӕй банысан кодтой культурӕйы сгуыхт кусӕг, Ирыстоны фысджыты цӕдисы уӕнг Орден Дружбы-йы кавалер Джусойты Нафийы дыккаг националон премийы лауреат, публицист Наниты Асиаты юбилей. Изӕрмӕ хуынд ӕрцыдысты фыссӕджы аивадӕн табугӕнджытӕ, йе мкусджытӕ, аивадон коллективтӕ, скъоладзаутӕ. Изӕрамонӕг лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта Наниты Асиаты ӕнтыстытӕ йӕ биографи ӕмӕ курдиатыл, райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йе стыр архайдыл. Наниты Асиаты сфӕлдыстадон куыст райдыдта скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд ӕмӕ йӕ ӕнтысынӕй ӕххӕст кӕны абон дӕр. Уымӕн йе сфӕлдыстады бирӕ уацмыстӕ ис сабитӕн, йе мдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ, уацтӕ хаст ӕрцыдысты скъолайы чингуытӕм дӕр. Уый у хорз тӕлмацгӕнӕг дӕр. Ратӕлмац кодта Гӕздӕнты Гайтойы, Тедеты Георгийы, Франц Сивко, Сергей Рублевский ӕмӕ ӕндӕр фысджыты радзырдтӕ ӕмӕ уацмыстӕ. Наниты Асиатӕн ма бантыст Фидиуӕджы журналы райрӕзтмӕ дӕр стыр хайбавӕрд бахӕссын дӕр. Йӕ коллегӕ ӕмӕ журналы сӕйраг редактор Годжысаты Нелли куыд банысан кодта, афтӕмӕй Наниты Асиат абон дӕр редакцийӕн у стыр ныфс. Дӕр у цардхъом дӕр, куыстхъом дӕр, ӕмӕ уый мӕнӕн алхатт дӕр ӕхсызгон вӕййы. Цыдӕриддӕр ӕм кусджытӕ стӕм, ӕз ӕй кусджыты хсӕн ӕргом дӕр фӕзӕгъын, афтӕ дзы дзӕбӕх кӕуыл ӕрӕнцой кӕной, уый у Асиат. Куыд мӕнӕ кӕстӕр, афтӕ ӕнӕзивӕг у, цыдӕриддӕр дзы аразинаг вӕййы, уый боны мгъуыдмӕ ацӕттӕ кӕны, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсӕв фынӕй дӕр нӕ фӕкӕны, фӕлӕ йӕ уӕддӕр сыххӕст кӕны. Годжысаты Нелли ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, фыссӕгӕн стыр кад кӕй скодтой йӕ юбилейы цытӕн куыд горӕты, афтӕ районты дӕр. Уыдон нымӕцы Къостайыхъӕу ӕмӕ йӕхи номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта бацӕттӕгӕнджытӕн ӕмӕ хайадисджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Ацы аз Асиатӕн юбилейон аз у ӕмӕ Асиаты юбилейы фӕдыл бирӕ мадзӕлттӕ уыдис, фӕлӕ раст куы зӕгъӕм, лӕг фӕлмӕцгӕ дӕр нӕ кӕны. Кӕдӕмдӕриддӕр ацӕуӕм, алы ран дӕр вӕййы мын ахӕм хъарм ӕмбырдтӕ, хъарм мадзӕлттӕ. Ӕмӕ ӕрӕмбырд уӕвӕг адӕмӕн та уӕлдай ӕхсызгондӕр вӕййы алы хатт, дам, мард фысджыты нӕмттӕ арӕм. Фӕлӕ, дам, нын тынг ӕхсызгон у ацы хатт та цардӕгас у нӕ фыссӕг, афтӕмӕй йын кад кӕнӕм. Дарддӕр сӕ курдиат ӕмӕ аивадӕй мадзал барӕсугъд кодтой рӕзгӕ фӕлтӕр. Скъоладзаутӕ бакастысты куыд Наниты Асиаты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, афтӕ ӕндӕр авторты уацмыстӕ дӕр. Уыимӕ иумӕ ма сыххӕст кодтой ирон аив кафтытӕ дӕр. Уӕлдай банысан ма хъӕуы уый дӕр культурӕйы хӕдзары ӕвзонг архайджытӕ кӕй сыххӕст кодтой рӕсугъд ирон зарджытӕ дӕр. Кӕронбӕттӕны Наниты Асиат арфӕйы ныхӕстӕ загъта, цымыдисон мадзал чи бацӕттӕ кодта ӕмӕ мадзалмӕ чи рбацыд, уыдонӕн. Уыимӕ иумӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр цӕстуарзонӕй кӕй кӕндзӕн йӕ куыст. Сфӕлдыстадон кусӕджы дзӕбӕх ныхас йеддӕмӕ ницы хъӕуы. Мӕ ӕз та Хуыцауы афтӕ лӕвӕрдтӕн цӕрӕнбонты иу гыццыл ныхасӕй гӕнӕн и нӕ къамӕй дӕр фесафон, ма саразон, дзыхӕй дӕр ма сдзурон. Стӕй иннӕрдӕм афтӕ рауади, иу гыццыл рӕсугъд ныхасӕй байгом мӕ зӕрдӕмӕ ацыдӕн, къӕдзӕхтӕ дӕр афӕлдӕхдзынӕн. Мӕ бон нӕдӕр у зӕгъын, цы хуызӕн бузныг ыл зӕгъон. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, кусынхъом ут, лӕггад кӕнынхъом дӕр ут, мӕ иуыл сӕйраджы та мӕ зӕрдӕ иууылдӕр цины хъуыддӕгтӕй дзаг цӕуылбӕрцон. Наниты Асиат ӕххӕстбӕрцӕй бавзӕрста ирон-гуырдзиаг хӕсты дудгӕбӕттӕ дӕр. Йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй бинонтӕ фашизмы ныхмӕ лӕууыдысты фидарӕй, чи хӕцӕнгарзы руаджы, чи та фыссӕнгарзы. Мӕнӕн мӕ хӕс уыди адӕмы размӕ арӕзтон, йӕ бон дӕр аразын. Мӕ цӕстӕй ӕвиппайд цалынмӕ нуй ма ныффыстон, уый ма фӕнысан кӕнон мӕ бон нӕу. Хӕсты рӕстӕджы нӕхъӕн бинонтӕй чи автоматимӕ, чи та ручкатимӕ адвӕрдты хӕдзар журнал Фидиӕджы сӕйраг редактор Вигерсон фӕстаг 26 азы ӕз дӕр уым куыстон. Мах журнал нал уыдаид махӕн, мах куы нӕ уыдаиккам. Уый ма уӕлдай аргъ скодта рӕзгӕ фӕлтӕры бацӕттӕгонд аив номыртӕн ӕмӕ загъта, Ирыстоны кӕй рӕзы цӕвиттойнаг фӕсивӕд. Махӕй хуыздӕр фӕсивӕд никӕмӕй. Кӕмдӕриддӕр ӕмбарӕм хъӕуты у, горӕты у, нӕ нӕхи горӕты дӕр. Лӕппутӕ скъолайы ӕрбацӕуынц мӕ сӕ куы фенынц, уӕд сыл фӕцин кӕнын, фӕстийӕ сыл фӕтутӕ кӕнын, зӕгъын. Афтӕ ма нын удыгас дӕр куы заиккой, мӕ хӕсты куы нӕ мӕликкой. Ӕндӕра мах хуызӕн фӕсивӕд никӕмӕ ис. Йе нырмӕст мӕн ацы сывӕллӕттӕ хадон. Ӕз кафынтӕ мӕ спектаклы хъазын федтам скъолайы тынг арӕхстӕн. Мӕ сӕ сӕ хъуыддӕгтӕ иу дӕр уынын уынынӕй скафгӕ никуы ракодтон, фӕлӕ мӕ, сӕ, мӕ куыд сӕрибарӕй хатын сӕхи сценӕйыл. Мӕ куыд лыстӕг, алы лыстӕг хъуыддаг дӕр куыд аразын. Гъе, абон хорз фӕсивӕд не сты, адӕм дӕр цӕмӕй. Мадзалы организатортӕ ӕмӕ концертон программӕйы дарддӕр бацӕттӕ кодтой аив ӕмӕ мидисджын стенд. Уым равӕрдтой фыссӕджы куыстытӕ, йӕ биографийы ирддӕр цаутӕ ӕмӕ ма бинонты архивӕй ист къамтӕ. Гобозты Агуындӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон.